Ya, ya. Rekam, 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 Ini, rekam, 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 ini dia lucu bang. rekam. Anakan datang. Waduh, bisa dipegang ini. Oke guys, kita lanjut. Betah lengket semua itu. Iya. Reportnya nanti lihat tadi. Dua-duanya bang. Per. Oke, pikat andalan guys, si Casper langsung strike satu pagi hari. Oke. Itu mau tuh. Kena kepalanya tadi bang. Udah datang tuh. Iya. Inilah guys. Rekamnya ya. Tuh guys, ini banyak. Ini ada biasa. Oke, hasil tangkapan Casper yang kedua.
Oke, dapat target Casper yang ketiga. Mantap. Oke. Yang keberapa ini Bang? Ini yang ketiga dari Casper. Ketiga Casper. Oke. Semangat Casper. Mantap. Kita di atas. Muda. Ini mau dijatuhin. Ya taruh. Ini kenalan aja. Ah, dapat sebelah sana. Oke, dapat guys. Anak didiknya Casper. Dapat dia. Ya, ya. Rekam. Ini dia lucu Bang. Anakan datang. Waduh. Bisa dipegang ini. Kalau di sini Casper nggak mau, dia harus muda-memuda. Ah, Oke guys, anak didik Oke Casper. guys, anak didik Casper berhasil guys. Mantap. Lihat sini. Bang, buka. Iya. Nggak. Nah, tahan dulu. Itu tahan sana. Nanti lepas. Anak didik Casper guys. Kurang mantap katanya kita ini. Pintunya nggak Hampir lepas guys. Oke, dapat. ini berarti ini ya. Mantap. Didikan Casper, hasil didikan Casper.